Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Komanso ndizilankulabe kuti tingapange zonse zabwino koma ngati katangale sitimutesa sitingatigwirire ntchito. Tiyera titese katangale, tichepese katangale, osagwira ntchito achosedwe, wakuba amangidwe ziyenda bwino. Izi sikudana ndi munthu koma kudana ndi ntchito woyipa. Mukuona kuti pang'ono ndi pang'ono misonkhano yanu kumakhala wochuluka koma anthu akupitirirabe kukhala ochuluka konse kumwe tayenda. Mukuona kuti chikupangisa chimenechi ndi chani? Nanena paja kuti chikale Baibulo muli mawu Yohane 10:16 akuti ayinazo nkhosa zake Mulungu zimene akazitenge zili m'makola ena, zikadzamva mawu ake zamusata kukhala kola limodzi ndi mtsogoleri mmodzi. Inenso ndili nazo nkhosa zanga zili mu zipangizo zosiyanasiyana, zikamva mawu anga zindisatira. Mukuona pakuchulukira kutoka ku zipani zina. Pali nkhani yosiyanasiyana yomwe wina opanga nayo zisuzo amati mukapitiriza kukamba zokhuza katangale atakudziwani bwino akuyankhani ndi iyeyo mukhale chete. Mukutipa bwanji mankhani mene? Chimene nditamba zimene zija ndinangoti Mulungu amkhululukire basi, Mulungu amkhululukire chifukwa ine sindifuna kukamba zambiri za iye, chifukwa kuti ndiyambe kuyankha ndikukamba za iye Mulungu akuyanane. Nathokoza, Right Honorable Vice President. Maybe in a brief, Right Honorable, you have conducted a whistle stop from Sanje to Chikwawa. What was your message to the people? Well, I was telling them that my government will put people first. They'll be in the driving seat because we are here to serve Malawians. We are not here to save ourselves. Therefore, we are one people. We are not going to be divided. We are one people. And I'm also preaching unity. And I'm also emphasizing more and more once again that we must deal with corruption. We must make sure corruption is dealt with, corruption is rooted out, so that Malawi should develop. You have said about the alliance government to come up with a cabinet minister for different political parties. How confident are you with this alliance government? I'm not talking about the alliance. I'm saying there are people in different political parties who are capable. And when forming government, I should not focus only on Odia Zajanemulan. I should also focus on other political parties because they also have capable. Thank you. Thank you very much. Anti Muguri Santoye, what is that?
atawa yekha nthawi yathu ima mwaona tu anthu mene anachulukira abwera pamalore iso kunasotengaso anthu palole aliyense akuvutika yekha aliyense akubwera yekha nthawi yakwana tiyende ndi oti azache alibe mlandu makwana ati mwanyamulidwa palole anthuni mwangofuna timzaone ndani mwadya zanu mukuoneka ngati mwadya zachipani mwadya zanu mulibeja alibe mulatu auzeni alibe mulatu dziko ndimene tikufuna itonge chilungamo kuno ine ngoma dziko libe nayo please choti odya mulatu ayendese boma yachilungamo tafunika nthawi yaitali takunyadirani amayi inuyo mmadya za chipani mmadya za boma takunyadirani Odia zake odia zake odia zake odia zake alibe mlandu hata odia zake odia zatu libe mlandu mwabwera noka anti odia zake alibe mlandu ajimwene odia zake alibe mlandu takunyadirani. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.